Kako sam stigla do ovog čudnog broja 69? Sabiram godine, zbrajam utiske, množim sećanja, oduzimam gorčine, sabiram očekivanja, zbrajam nadanja, množim šanse, oduzimam sumnje, sabiram postignuća, zbrajam osjećanja, množim razmišljanja, oduzimam obećanja, sabiram zadovoljstva, zbrajam mogućnosti, množim poverenja, oduzimam žaljenja, sabiram verovanja, zbrajam saznanja, množim iskustva, oduzimam ubeđenja i delim. Najviše delim ljubav, pomoć i pažnju, delim utehu i nadu, delim sebe i osnažujem dajući se i razočaravam, zbrajam radosti i tuge, deleći ja umnožavam život, a on mi samo dodaje godine.